Kugira wumve ko wateye imbere, utegerezwa kuronka ikintu ushora. Dukeneye indongozi zimwe ziza kurondera ivyicaro gusa, dukeneye indongozi mboneza. Indongozi rero itabona hamwe bita ku kibuga, aho ibikorwa bikorerwa, iyo ndongozi yo birakinjura ikaja kwiga. Murongoye iki gihugu cacu, nyakubahwa Ndayize Domisiano na nyakubahwa Ntibantunga ya Silivestre n'abatambukanyi banyu, banyakubahwa abatambukanyi b'abahoze barongoye iki gihugu cacu, nka nyakubahwa bashinga amateka n'abakenguza amateka mwitavye uru rubanza, nyakubahwa bashikiranganji mugize urwego nshingwabikorwa rw'igihugu, murongowe cane cane nyakubahwa umushikiranganji wa mbere n'umutambukanyi wanyu, murambabarira nari nabibagiye, nka nyakubahwa ndongozi mwese mu bisata bitandukanye mu nzego z'igihugu, cane cane nka nyakubahwa muserukira inzego z'umutekano. Aha turi kumwe n'umukuru w'urwego rwo kwivuna basi n'umugenduzi mukuru w'urwego rw'inyamiramabi, namwe ntwazangabo muri ngaha mwese, banyakubahwa mwaje muserukira ibihugu vyanyu n'amashyirahamwe mpuzamakungu, umwe wese mu cubahiro ciwe, mwanyakubahwa mwese bene gihugu muserukira amashyirahamwe atandukanye, umwe wese mu cubahiro ciwe yiyumve. Tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi abarundi bose bafise akanyamuneza kadasanzwe, akanyamuneza kuko igihugu cacu carose intahe yo kwikukira, carayihabuje kuko cari gisanzwe kiyifise. None rero uno munsi twahuye kugira ngo twiginane, twibuke uwo munsi, na cane cane twibuke iyo tuva. Ejo nari narose umwanya wo kubashikiriza akari ku mutima, ariko uno munsi n'akandi karyo ko kwibutsanya kugira tugume twigishanya ingene twogumya iyo ntayo kwikukira n'ingene twoyitsimbataza. Ubwa mbere bwobwo ni uko Burundi bwari bwamye bufise intayo yo kwikukira, cari igihugu cifashe, igihugu gifise ubutegetsi, igihugu abenegihugu bari abakozi bakigaburira, barigaba bakigaburira. Igihugu cy'u Burundi abakoroni basanze gifise ubutegetsi bukomeye, nico gituma abarundi ba kera bose umugabo wese yari ingabo, banije baranka yuko hari umurundi n'umwe atwara. Ivyo birerekana ko abarundi ni igihugu c'abantu banka akagaye, igihugu kitavogerwa. Igihe abamisiyonari baza ubwa mbere bagize ngo bamenere Rumonge na Nyanzarake, naho nyene abarundi barabagwanya, uburuhiro baja kwinjirira imisugi. Abo bamisiyonari ngo bari bazi yuko baje gusambura imana z'i Burundi, bashitse basanga dusenga imana imwe, bapfuma bavuga bati basi duhindure izina ry'Imana tuyite Mungu, kuko basanze yitwa Imana n'ubu yitwa Imana. Ariko bo baca bavuga ati dupfume tuyita Mungu. Igihe abadagi baza Abarundi baragwanije Abadagi imyaka 7. Ico gihe kirerekana neza ko hariho Abarundi koko bazi no kwitangira igihugu cabo, kuko incungu ya mbere ikomeye ni Bihome wewe yemeye kwigura umwami. Murumva ko Uburundi ni igihugu c'abantu banka akagaye. Nico gituma n'umuganwa Rudoviko rwa Gasore yagumye aharana kugira ngo Uburundi bugarukane iteka bwari bwanyazwe. Intahe yo kwikukira rero twayirose inyuma y'imyaka myinshi y'agahotoro n'agacinyizo k'abakoroni. Ariko naho twari turose intahe yo kwikukira, ntibyaciye bitungana, kuko uwo mugera w'igikoroni ntiwaciye uva mu Burundi. Hari imigwi ibiri: hariho Abarundi b'ibipfamutima batemera ko ako gateka k'igihugu kagaruka, hakaba n'Abarundi rero b'umutima bagwanira iryo teka ry'Uburundi, aribo bari barongowe n'umuganwa Rudoviko rwa Gasore. Rero abo bari bashyigikiye abakoroni batashaka kwikukira, uwo mugera wagumye ubakurikira. Nico gituma twagumye tugira ingorane muri kahise gushika mu 2000, niho novuga 2005, aho dusubiye kugarukanira intwaro ya demokarasi. Ico gihe Abarundi bose bari ingabo. Umurundi wese yagendana icumu n'umuheto, kuko yamaze ku rugamba rutera. Ubu rero mu gihugu cyacu, ako karanga ko gukunda igihugu no kucigura dutegerezwa gusubira kukavukisha mu mitima yacu. Murabonye ingabo z'igihugu sizi gusa, ni ingabo zizi kwitangira Uburundi, zikitangira mbere n'ibindi bihugu. Igihe twari ko dutangura kubaka izi ngabo mubona uno munsi, murazi ntibyari byoroshe, ariko kubera uwo mutima w'Abarundi w'uko dutegerezwa gukingira igihugu, kubaka ingabo z'igihugu n'inyamiramabi ntibyatugoye. Ariko rero dutegerezwa kugaruka ku karanga. Nico gituma mu ngabo z'igihugu twaraye dufashe iyindi ntumbero yuko Abarundi twese dutegereza kwiyumvamo igihugu, kandi ko dutegerezwa kugikingira no kukigwanira. Hariho rero umugwi w'inteko mu rwego rwo kwivuna basi, dushaka ko aribo bazoguma bigisha Abarundi kurwanira igihugu, ndetse no kugiteza imbere n'urugamba. Rero uno munsi twumve ko kwikukira ni ukwikurako agasuzuguro. Kugira wikureko rero agasuzuguro, ni uko uba wigaba ukigaburira. Nta muntu avumba baha icubahiro. Muze murabe hose, umuvumvyi bama bamushyira ku ruhande. Nta muntu asega baha icubahiro. Akarorero gatoyi notanga: muri iyo minsi iheze twahora tuja kuvumba ikibuga cy'inkino z'umupira w'amaguru. Mwumve ako kamaramaza. Mwibaza yuko hajya badutiza twaragura, muga naho twagura baguma bavuga ati: "None ico gihugu ntigishoboye kwigirira ikibuga cy'umupira w'amaguru?" Ariko Abarundi mwese, kubera kwanga agasuzuguro, mwaraterereye turiyubakira iki kibuga, turaciyubakira. None ngiki, ejo twaragikwanguye. Ubu hasigaye yuko rero tuzocinjira icesi. Twarabonye ko ari ikibuga gikwiye kandi cemewe. Nagira mbere mumfashe dukomere amashyi Imana yacu. Kuko n'ishyirahamwe mpuzamakungu ry'umupira w'amaguru FIFA ryaramaze kwemeza ko iki kibuga gikwije vyangombwa. Ubu rero turiko dutegura yuko tucinjira. Murumva yuko kari agasuzuguro, kandi murazi yuko twavuze tuti tugira tukore igikorwa c'iteka, opération agateka. None ntimubona ko agateka turiko turakagarukana? Ndibuka ngaha ivyabona biriho, abagize umugwi wari ujejwe kubaka iki kibuga, ndababwiye nti dutegerezwa kubaka gishasha, sambura iki tubake bishasha. Bose bagiye mu kajembegete, bati none tuzokurahe uburyo? Nca ndababwira nti je ndazi ko bizoshoboka, sambura. Baratinya. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD aravyibuka, ejo twavye tubivuga, baratinye bose, nije niyiziye turagisambura kugira twubake gishasha. Imana rero yadufashije. Mwese ndabakeje kuko mwaragiterereye, kandi iki ni ikimenyetso yuko Abarundi bashoboye, n'ibindi tuzobikora kandi biruta no ngaha. Ndakeje rero Abarundi bose bagiye ku kivi kugira ngo Umurundi wese aronke ico afungura, kuko tugiye gusega ivyo kurya naho nyene nakagaye. Kubona rero Abarundi baragiye ku kivi ku buryo umunwa uronka ico ufungura ni iteka rikomeye cyane. Hariho aho nagiye barambaza bati mbega mwebwe musumirahe? Ndababwira nti twebwe dufungura ivyo twirimiye. Ngo birashoboka? Ndabwira ko bishoboka, baca baradukeza. None nanje ndakeje Abarundi, ndakeje kandi Abarundi ku ntambwe baraye bateye, intambwe yerekana ko tudakwiye kubusimbira hamwe. Abarundi mu vya politike twarerekanye ko dukuze, yuko tudakwiye kubusimbira hamwe, dukwiye gutora abaturongora kandi babona. None rero mboneye akaryo gukeza Abarundi twese, kuko n'amakungu yaratangaye. Kera yahora abona ko turi abanyakajagari tutabishoboye batarimwo. Ndakeje kandi n'abatowe, abatowe ndabakeje cyane, ndabakeje kuko tubazeyemo byinshi. Uwu mwaka twawitiriye umwaka wa mbere mu rugendo rugana Uburundi buteye imbere. Dukeneye rero indongozi zihabona, indongozi mboneza. Ntidukeneye indongozi zimwe ziza kurondera ivyicaro gusa, dukeneye indongozi mboneza. None rero ko Abarundi bagiye hamwe bagahundara ku ndongozi zifise akarangamutima kamwe, turizeye neza yuko aho bukera zizodufasha kugira ngo duteze imbere amakomine yacu, duteze imbere intara zacu, duteze imbere igihugu. Kugira rero igihugu gitere imbere gikenera indongozi z'imboneza. Indongozi y'imboneza si ya yindi yo kwicara mu biro gusa. Indongozi y'imboneza iragenda mu bene gihugu, ikumviriza ibyo bakeneye, hanyuma nayo ikabafasha kubona icyo bokora n'inzira bofata. Indongozi igenda ikicara ngaho, ikibera hatana kimwe iriko irakorera bene gihugu, iyo ntibikwiye. Dutegereza rero kuronka indongozi mboneza. Hariho ivyo twama turiko turanegura ku ndongozi, aho usanga afise dosiye akayimarana umwaka mu biro atana kimwe arakora. Indongozi zama zirindiriye ngo sindabona intumbero, ngo banza unyereke ivyo nkora, iyo si indongozi. Nico gituma tugiye guhindura ingendo muri iyi minsi igiye kuza, kugira ngo igihugu cikukire koko, cumve ko gifise agateka, kiba gifise abenegihugu bumva kandi bakumvira. Ubusimbira hamwe ntibushobora guteza imbere igihugu, abantu bagayana ntibashobora guteza imbere igihugu. Kugira igihugu gitere imbere, turumviriza indongozi, hanyuma tugakora ibitegerezwa kugira ngo igihugu gitere imbere. Ahaza kuba ukwikukira nyakuri, haba abanyamwete bakunda ibikorwa kugira ngo bashobore kwerekana neza. ko bishoboye kandi bifashe. Ko rero twaraye twerekanye ko tugize urunani mu matora, ubu rero tuje ku kivi, twiteze imbere, tuve mu gasuzuguro. Iterambere n'urugamba, iterambere riravuna. Hariho abantu biyumvira yuko igikorwa bakora bicaye kizobateza imbere. Uri umushoferi utaronse ivyo ufungura, ntuba uteye imbere nawe ufise amahera. Ukazoba uri umunyezamu, ntuba uteye imbere nawe ufise amahera, kuko urashobora kubura ivyo ufungura. Kugira wumve ko wateye imbere, utegerezwa kuronka ikintu ushora. Ico nama nakivuze: umuntu adafise akantu na kamwe ashora ntashobora kuvuga yuko yateye imbere. None rero mwumve ko kugira uronke ico ushora biravuna, biravuna, kuko kugira uronke ico ushora uba uriko uvyaza umusaruro itunga kama Imana yaturemeye. Abantu rero batera basubiza inyuma igihugu muri uwo mwidegemvyo mu gateka k'igihugu, abantu bahungabanya umutekano, barasubiza inyuma agateka k'igihugu. Abo ntibemera iterambere. Indongozi irenganya, ikarya igiturire, igasesagura itunga ry'igihugu, iba yanka iterambere, ntishaka ko igihugu kigira agateka. Umudandaza acisha mu binywabi ibicuruzwa vyiwe, atemera gutanga amakori n'amatagisi, uwo nawe nyene ntashaka ko igihugu kigira agateka, kuko ntashaka ko gitera imbere. Ikinebwe cama kwirigara, kigashaka gufungura ivyo kitarondeye, uwo nawe nyene ntashaka iterambere, ni ukuvuga yuko adashaka agateka k'igihugu ciwe. Nico gituma rero muri aka kanya nagomba kuhafatira kugira ngo nkeze abitanze kurusha abandi bagiye imbere, kugira ngo igihugu cyacu kigume gihagaze neza, gifise umutekano, ndetse turwanye n'abo bose bagwanya iterambere. Ntitwafashe benshi, nagira ndabahamagare kuko ni bane gusa. Uwa mbere ni Lieutenant Colonel de Police Mugisha Audace, OPN 1376. Uwugira kabiri ni Kapitene Habarugira Aimable. Uwugira gatatu ni Lieutenant Ndayisaba Richard. Uwugira kane ni Caporal Chef Ninganza Richard. Abo nibashike ngaha kuko barakoze, birashimwa. Uyu wa mbere, Lieutenant Colonel de Police Mugisha Audace, yaragwanije bimwe biboneka abantu bama bashaka gusahura igihugu bacisha ibintu mu binywabi, bwaba ubutare, yabikawa. Akorera mu ikomine ya Kabarore. Iyo komine irimwo abantu bari barimonogoje gushikaho bamubona nk'umwasi wabo. Rero iyo ubonye umwasi yidodomvye, uca umenya yuko hariho umukozi. Uyu rero nawe turamukeza, kuko murumva ko yakoze ibikora inka, aragaruza ibitari bike, arabuza ikawa gushoka iciye mu binywabi, arabuza ubutare gushoka buciye mu binywabi. Nico gituma rero tuza kumuha agashirukabute k'imiliyoni 5. Aba batatu nsa n'ubavugira rimwe. Aba abarahagarariye igihugu, baraha agateka urwego rwo kwivuna basi. Twarabatumye kugira ngo bakinge umwasi ataradushikira. Murazi ko umwasi yagira yinjirire ngaha i Kongo, baragiye baritaga bimwe bikomeye, atanumwe yobihakana, naho bari kumwe n'abandi. Aba baritaze kurusha abandi, ku buryo uno munsi twaba dufise amahoro nuko bafise abo batinya. Aba rero nabo. Turabaha ikidari c'umwakaka, twongere izi ntwazangabo zibiri turaziha imiliyoni 4 4, hanyuma na caporal chef n'Inganza Richard nawe tumuha imiliyoni 3 kugira ngo tubatere intege. Turazi yuko ingabo twatumye zarakoze. Nihaba turi mu mahoro, nitwaba twatunganije amatora neza, nitwaba uno munsi tumerewe neza, mumenye ko ingabo twarungitse gukinga hajya hakurya zadukingiye. Nagira ndabasabe mbere musubire muzikomere amashi. Kubona ko twoshyira imbere y'abandi, ariko abakoze ni benshi cyane. Nagomba rero mu guheraheza mpereze ku mpanuro nkeyi nk'uko twamaduhanurana iminsi yose. Nagomba ubwa mbere Abarundi tubanze dutegere icyo ari cyo kwikukira. Umurundi wese iyo agize ikibazo mu gihugu akirondera yuko gitorerwa umuti hanze, uwo Murundi ntaramenya icyo ari cyo kwikukira. Twama tubibona akenshi, mbere twiyumvire yuko boba ari abagifise ka gatima k'abapedese, bamwe n'ubu batarumva ko barikukira, bazi ko batwarirwa mu mahanga. None rero nagira mpanure abo Barundi: muve ibuzimu muje ibuntu, mumenye ko igihugu cy'Uburundi carikukiye. Nta kindi gihugu na kimwe canke ishirahamwe na rimwe rizoza kugaba Uburundi ngaha iwacu. Niwaba ikibazo cawe ukijanye hanze, nuko utakigira umutima wo gukunda igihugu cawe. Kandi urugero rero dupimira ko nico: hariho abantu babonye abenegihugu batabatoye, baca biruka muri ONU no muri Union Africaine ngo babatabare, aho kuja mu benegihugu ati hanyuma murazopfuma mundabagiza, noneho nizomutora. Abo berekana yuko bagifise wa mutima w'abapedese, yuko ibibazo vy'Uburundi bitorerwa umuti hanze. None rero ndabasavye basubize umuzirikanyi wabo mu kibanza, baba Barundi, bamenye ko Abarundi tuzokwama dutorera ibibazo vyacu umuti turi ngaha i Burundi nyene. Ndetse mbere turanavyoroshe, ubu twama twicaranye tuza turaganira. Ubwa kabiri, ngaruka ku ndongozi. Twaraye tuvuye mu matora, ubu tugira tugire iyindi ntambwe. Ubu mumenye yuko ibikorwa byose tuzobikorera mu ntara. Indongozi rero itabona hamwe bita ku kibuga aho ibikorwa bikorerwa, iyo ndongozi yo birakinjura ikaja kwiga ingene barongora abandi. Mu ijambo ry'Imana handitse ngo udashoboye gutunga umuryango wawe, woshobora gutunganiriza abandi gute? Handitse kandi ngo ugutanga bisumba guhabwa. None uzotanga iki udafise? Indongozi rero uno munsi ndabasavye: nimwamushaka ko Burundi bugira agateka, nimwamushaka ko tuva mu gasuzuguro, mwese muje ku kivi. Ntihagire umuntu azosubira kumarana dosiye 7, ntihagire kandi n'uwuzosubira kurondera igiturire cyangwa gusesagura itunga ry'igihugu. Tucubake. Aha mu mahera yubatse ikibuga hariho amahera twatse abari bayivye. Ubu rero naraye ndabivuze, ntituzohiga imanga ko umuntu n'aho azoba yagenwe mu mabanga uyu munsi agacumura, ejo arataha. Mubimenye. Abenegihugu murazi baguma banyandikira utuntu, abenegihugu bakagushengeza iwanje, ngasanga nivyo vyiza zo gusaba uce wandika ikete ryo gutanga imihoho utaririgura amaramara. Abenegihugu nibo bene igihugu, kandi barafise inimero yanje, barabimbwira. Kare mwaridoze ko nguma ndababaza nti iwe umuntu kutamutunganirije, uyu kutatunganije. Ubu rero nzobabwira ko mwananiranye, ari dayimoni bagenza. Idayimoni nayo tuzoyisengera wavuye ngaho muri ayo mabanga, tuzoyisengera. Idayimoni ntinesha abasenzi. Mwebwe mujejwe intwaro n'abajejwe umutekano, cane cane inyamiramabi, hariho ingeso ziguma ziza ziribonekeza. Ubu hatanguye no kwibonekeza abantu bitwaza ibintazi kugira ngo batoteze ubuzima bw'abandi. Muve hasi mubigishe, uwo n'umutima w'agakoko, ni dayimoni iri kubavugiramwo. Kwitwaza ibintazi ngo ibirozi kugira ngo utoteze ubuzima bw'abandi, ico tugiye kukigwanya twivuye inyuma. Abo bakitwaza rero ibintazi, mushaka mube murasubiza inyuma. Ico twiyemeje nk'urwego rw'igihugu, uburongozi bw'igihugu, ni uko tugiye kubandanya dukingira igihugu cyacu kiba igihugu kitavogerwa. Ni muri iyo mpamvu mpamagarira Abarundi twese kuva hasi, dukura ibirenge hasi, kuko umunsi urwaruka rwakura ibirenge hasi niwo munsi twatawe kubona iterambere. Mu minsi yahera urwaruka rwagenda rurakwega ibirenge. Ubu rero twese duhaguruke, tuzoja mu mitumba tubigishe gukunda igihugu, tubigishe gutambuka ubona imbere, niho igihugu dushobora kugiteza imbere. Ubu rero twe twiyemeje yuko tugiye gukora ibishoboka byose ntihagire ikibi gikorwa muri iki gihugu, abenegihugu bumve ko bose bakingiwe, bafise umutima mu nda, bashobora gukora batakebaguzwa. Ubugira kabiri ni uko tugira dutangure ibikorwa byo kugwiza umwimbu. Ejo mwarumvise ibyo nashikirije mu burimyi. Dushaka yuko amatongo yose atarimye tuyaha abarimyi bayarime. Amatongo ya leta ataca ariko arakora uno munsi tuyaha abarimyi bayarime. Igihe hazozira imigambi y'iterambere tuzoheza tuyikorereho, mugabo hatari hicaye, kuko hariho abaguma bayarabaraba uko gusa. Aha rero nteye akamo abajejwe amatongo yuko bategereza kuraba amatongo bayahe abenegihugu bayarime, hanyuma nihagera ko dukora imigambi y'iterambere tuzoheza dukore. Ikigira kabiri, navuze ku gisata c'ubutare. Twarabonye neza ko Uburundi budashoye hanze ntibuzotera imbere. Ubu rero tugiye gufata uwundi mukenyuro mushasha. Twarabonye ko hari Abarundi benshi b'abahinga bazi gucukura ubutare. Twarabonye ko hari abenegihugu, amakoperative babishashaye. Ubu rero tugiye guhindura umukenyuro. Abimvyi b'ubutare, mube muritegura, ubu tuzoza tubaha akazi, mwimbe, tugura, dushora, hanyuma gutyo mube murose amahera kandi n'igihugu kironke amahera. Ivyo barabisavye cane cane abenegihugu bari mu bice birimwo ubutare. Baravuga bati: "None ntitwokwimba, hanyuma leta igashora ikaduhemba? None ikabazo ntibazirima, hanyuma bagashora, leta igashora hanze?" No ku butare rero tugira dukore nk'uko, kugira ngo iri tunga kama Imana yaduhaye rituramire koko. Aha rero nciye nsaba ikigo OBM ko cicarana cyane cyane urwaruka, mugira amakoperative. Hajya mwirirwa mwicaye, ahubwo duce tuja no gucukura ubutare, hanyuma dushore, Abarundi batunge. Ivyo nivyo vya mbere tugomba gushimikira ko kurusha ibindi, kugira ngo tuduze itunga ry'igihugu. Tugize uko, turazi yuko mu mwanya mutoyi amakungu azotangarira Uburundi. Turifuza ko mu myaka mikeyi Uburundi buzotamarirwa n'amakungu. Nico gituma tugira dukora ibishoboka vyose amahera y'agaciro yinjire mu gihugu, hanyuma tugure amahinguriro, tubandanye duhingura. Turi kumwe n'Imana, turazi byose birashoboka. Nico gituma ndababwira nti: tube umwe, tugire urukundo, kugira n'Imana igire aho imaniye. Mbere rero ni ngaha nciye mpereza, nsubira kubipfuriza umunsi mukuru mwiza. Uwo munsi mukuru nabonye mwawitavye mushajije. Ndazi yuko uno munsi. Muca mutangura kuwuhimbaza muri kumwe mwese. None rero muwuhimbaze mu kanyamuneza, twese twibuka yuko Abarundi dutegerezwa kuva mu gasuzuguro, igihugu c'Uburundi kiba igihugu c'iteka, igihugu kitavogerwa. Imana ibahezagire mwese.